ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:02 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, Eastern Visayas. Visayas. Maayong buntag sa ato mga suki nga tigpaminaw dinhi sa ato nga lalawigan sa Southern Leyte. Maayo nga buntag, maayo nga buntag sa ato mga kaigsunan sa lalawigan sa Leyte. Maupay nga aga sa Samar, Eastern ug Northern Samar. Ug sa lalawigan sa Biliran, maayo nga buntag kanatong tanan. Sa Luzon, Visayas ug Mindanao, magandang umaga po. Good morning. Ug welcome sa lain usa nga edisyon sa programang Good Morning Eastern Visayas para karong adlaw nga Martes, Agosto 4, 2026. Sa ngalan sa mga station manager sa Radyo Pilipinas, sa Sugod, Sir Dindo Alaras, atong kauban sa Pikas Lawak sa Master Control, si Kuya Noel Palugod. Kini ang inyong makauban sa RP Sugod, Jevic Epis. And ato sab kauban karong adlaw nga Tuesday, Martes, ang ato mga sister station diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Anaa gyud si Ate Daisy Bilizar. Good morning usab sa ato mga kaubanan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. I think si Sir Gina Vilon ang ato nga acting station manager. Good morning. And sa ato usab nga kaubanan sa DYDC FM sa Dakbayan sa Baybay, maayo nga buntag, ug sa Philippine Information Agency sa Eastern Samar nga si Ma'am V Gumban. Yes, ang Good Morning Eastern Visayas gihimo aron mahiusa ang nagkalaing dapit sa silangang Kabisayan tungod ugalang sa kinatibuk-an ug malungtarong paglambo sa kinatibuk-an nga Rehiyon 8 pinaagi sa pagsinabtanay, bisan pa man sa managlahing pinulongan nga Waray ug Binisaya. Pagbinayluay ang mga kasayuran ug panahon labot sa nag-unang isyu ug hilisgutan nga sarang masayran sa tanan ug tungod ugalang sa kalambuan sa tibuok silangang Kabisayan. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:04 na sa buntag. Update lang ta sa panahon dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte. Sa kasamtangan, halos ang tanan nga lugar, tibuok lalawigan sa Southern Leyte nakasinati og anindot nga panahon. Nagpakita na ang haring adlaw. And ato lang iyampo, mga kaigsunan, no, nga mga magpadayon kining anindot nga panahon hangtod na unyang hapon, apil na inagkagabii. Labi na kay ubay-ubay ang mga aktibidad dinhi sa ato mga kalungsuran nga, o dinhi sa ato nga mga kalungsuran og sa dakbayan sa Maasin. Labi na sa dakbayan sa Maasin kay nagsugod na ang mga aktibidad para sa gitawag og twin celebration, ang ika-26 nga Charter Day or pagkahimo nga dakbayan sa Maasin, ug ang fiesta karong umabot Agosto 15, fiesta usab kana sa tibuok Diocese sa Maasin. Para sa ato nga Birhen, no, or ato nga mahal nga patrona, Our Lady of the Assumption. So, mao kana ang mga aktibidad sa dakbayan sa Maasin, no? So, hopefully, magpadayon ta ang anindot nga panahon hangtod sa tibuok nga adlaw. Yes, good morning, maayong buntag diay sa ato mga kaigsunan, labi na dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte nga nagatutok sa ato nga Facebook Live. Good morning, good morning. Og diha usab sa Tacloban area. Maayong buntag kang Sir Rayan Arinto, ang atong regional head sa Philippine Information Agency, ug sa uban pa nato nga mga kaigsuonan. Ug sa dakbayan sa Baybay, anaa na si Mikaela Gongora ug si Ate Daisy, okay na sad, ug sa DYOG, I think, padung pa siguro or naa na si Sir G Navilon. Okay, itong oras, alas 8:06 na sa buntag, ato nang pagasugdan ang pagdawat sa ato nga mga kaubanan para sa ila nga mga pasiuna nga impormasyon. Kumusta kang update diha sa Borongan City? Ato nga dawaton gikan sa DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Maupay nga aga, maadyong buntag, Ate Daisy Belizar. Good morning, Eastern Visayas. Ate Daisy, good morning. Hi, magandang morning, ano, Jivic, ngan sugad man hiton bug-os nga pwersa hit Radyo Pilipinas, sugad Southern Leyte. Likewise, good morning, Miss V, PIA Eastern Samar, Miss Micaela Gongora, han DYDC, Baybay City, and ESM Jean Navilon, han Radyo Pilipinas Calbayog. Oo. So, adi kita hiton aton pan-Tuesday nga edition, taramdan nga Good Morning Eastern Visayas, August 4, 2024. Temprano yana nga aga, uy, mapaso iton amon panahon na didi ha syudad hiton Borongan. Ano, baga kami hin summer tikang pakakulop nga adlaw. Ano, waray kami, waray ko naka-experience ba kami pag-uran? Parang wara, ah. Oo, so, kaulangan la namon aton pagdara hin payong, ano, para hit proteksyon na tikang hiton serak hiton adlaw. Ngan samtang ha amo naman pagtaga kuryente, so far akon ginkitaan, ano, aton Eastern Samar Electric Cooperative, kun may-ada nira scheduled power interruption para yana nga adlaw, so far waray. So, ibig sabihin, nag-expect kami hin duro-diretso nga supply hiton kuryente para yana nga Tuesday. Pwera na la hi kun may-ada mahitabo nga mga unscheduled nga power interruption. Bahin naman ha pagtaga tubig, aton Borongan Water District, amo in waray liwat abiso para naman hin water interruption. Ngan ha pagtaga PASI Orden, didi ha probinsya hiton Eastern Samar, nagpapabilin nga mahimyang, and congratulations hiton Eastern Samar Police hadton ira tulo nga mga personnel nga awardee ha Police Community Relations Month han Police Regional Office 8, ano? So, congratulations pati na adton City Government hiton Borongan, hi Mayor Jose Ivandayan C. Agda, nga awardee gihapon hadton nasabi nga culmination activity hadton PCR Month celebration han Philippine National Police dinhi naman ha aton nga rehiyon. Ngan diri na kami maglangan, ano, hiton amon headlines hit mga balita para yana nga adlaw, nahikay hiton Radyo Pilipinas Borongan. Siyempre, supervision hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. Ngan didi ha technical, hira Chief Tech Joey Policarpio, ngan Coach Eufem Bona Jr. So, an amon headlines para yana nga adlaw, August 4, 2026, Eastern Samar State University College of Medicine nagtikang na han klase para hiton syahan nga batch hiton Doctor of Medicine program. Samtang iginpapatuman o igpapatuman nga mga proyekto, iginproponer nga pagbabag-o hiton taripa hiton tubig, iginplastar han Borongan Water District durante han pinakaurhi nga public hearing. Ngan samtang Eastern Samar Electric Cooperative, gintagusyan pitad ni House Minority Leader Libanan nga paimbestigaran adton sobra nga sukot han kuryente ha Visayas. So, Jivic, aton detalye han mga balita amon igplastar ha second round ha Taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghan kaayo salamat, Ate Daisy, ug sa aton mga kaubanan diha sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Aton oras, alas 8:10 na sa buntag. Ato isunod ang ato nga kaubanan diha sa Calbayog City. Unsay update, maadyong buntag, maupay nga aga, Sir Jean Navilon. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Sir Jean, good morning, maupay nga aga. Sa maadyong buntag kanimo, kauban Jevic. Yes, sir, good morning. Personnel. Yes, good morning. Kumusta na akon signal, kaupod, kauban Jevic? Yes, sir. Loud and clear. Padayon. Good morning liwat sa tibuok staff and personnel, staff and management sa DYSL, Radyo Pilipinas Sugod, sa pagpanguna ni Station Manager Dindo Alaras, maadyong buntag kaninyong tanan. Ngan sugad man sa DYES, Radyo Pilipinas sa Borongan, kan kaupod Daisy, Ngan sa bug-os nga personahe sa DYES Radyo Pilipinas Borongan sa pagpanguna ni SM Ruth Abunda. Sugad man sa DYDC FM, bug-os nga pwersa sa DYDC Visca, Baybay City, Leyte. Kumusta na kamo? Maadyong buntag kaninyong tanan. Ngan Jay Labag gihapon dida an inyo ha, Miss Mikay sa Baybay City. Maadyong buntag o maayong buntag? Maayo na. Maayo, maayo dida sa ira. Ngan didto liwat sa PIA Eastern Samar, kan ka PCO V Gumban, maupay nga aga. Didi sa siyudad san Calbayog, mapaso-paso na liwat. Nagpaparayaw san iya pagsirak si Haring Adlaw. Ngan sa kaupod ko yana sa control si Ray Sano. Ngan sa general sa peace and order situation, generally peaceful didi sa amon sa Calbayog City. Waray mga untoward incident. May-ada nakumpiskar nga droga sa usa nga empleyado, usa nga engineer, ano, nadakop kagab-i. Ada sa ginpalitan san 500 pesos nga kantidad san shabu, adto yana sa karsel san Calbayog PNP. Nakumpiskar pa liwat sa iya kagab-i an sobra 20,000 pesos nga kantidad san illegal nga droga. Ngan sa pagtaga tubig naman, waray abiso an Calbayog Water Company kon magkakamay-ada ba sira sin water interruption. So, dire-diretso an daloy san tubig sa aton mga gripo, labot la sa mga hatag-as nga mga lugar, waray awas, ano. Ngan gintatawagan an tag-iya sining PhilSys ID, National ID, si Glenn Dale Gruta. Sino man sa iyo nakilala kan Glenn Dale Makawili Gruta? Lain pagsiring sa iya nga adi sa Radyo Pilipinas Calbayog an iya PhilSys ID, Glenn Dale Gruta. Ginduol ini san ambot kon para tricycle ba o timbol driver. Nahulog an iya PhilSys ID. So, sa pagtaga kuryente naman, mga kasangkayan, nga kitaon ta kon nano an content yana didi sa FB page san Samelco 1. Adi an power rate advisory. Sa aton mga tinahod nga member consumer owners, aton ginpabahibaro an tanan nga epektibo sa bulan san Hulyo ada sa 13 pesos, sobra 13 pesos per kilowatt hour, kumpara sa naglabay nga bulan nga sobra 12 pesos la per kilowatt hour. May-ada umento nga sobra 1 piso. Kon aton mahinumduman, nagpagawas sa pauna nga notisya an aton kooperatiba sadto nga naglabay nga mga semana ngan hinungdan san paghitaas tungod san mga masunod, pagsaka san WESM billing ngan pagsaka san line loss and congestion charges. Kakulang sa limitado nga supply san kuryente sa grid ngan ikaupat, hataas nga demand san kuryente. An mga pitad nga ginhimo san Samelco 1 Ginprotesta na san Sumalgo Uno ngadto sa Energy Regulatory Commission, ERC, an padayon nga implementasyon san WESM charges. Lakip na an dako nga line rental charges. Sugad man, nagkamay-ada kita signature campaign sa mga MCOs kaupod san tanan nga mga kooperatiba sa bug-os nga Region 8. Agod iprotesta an excessive increase nga presyo san kuryente sa merkado, labi na an computation san line loss and congestion charges nga kon aton kikitaon, mas mahal pa kumpara sa aton ginpapalit nga kuryente. Amo adto an pira nga mga pitad nga ginhimo yana san Sumalgo Uno para magminos-minos an aton tarifa san kuryente. Alright, para naman sa mga headlines, isi-share niyan nga mga balita sa second half san Good Morning Eastern Visayas. Adi an natirok nga mga laray ulohan san aton balita niyan sa second half san Good Morning EV. 13 pesos, 13 nga mga preso naggraduar sa junior high school sa Island, Northern Samar. 179 nga mga residente sa Guida, Barangay San Miguel, Yabong, nagpulos sa serbisyo caravan. Ngan 79 nga coconut farmers sa Northern Samar nagpailarom sa standard copra production training. An mga detalye sini katukiban, nurong niyan sa second half san Good Morning Eastern Visayas, alas 8:18. Good morning, Eastern Visayas. Yes, daghan kayong salamat, Sir Gina Vilon, ug sa ato mga kaubanan diha sa RP Calbayog. Ato isunod ang ato nga kaubanan sa Philippine Information Agency kon PIA Eastern Samar. Ato balik kuno, maadyong buntag diay kang Sir Rian Arinto, ang atong regional head. And kang Sir Bong Pedalino, ang atong Infosen Manager sa PIA Southern Leyte. Yes, Ma'am Vig Guban, kumusta diha sa Eastern Samar? Maadyo nga buntag. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ma'am V. Yes, Sir Javic, ano, maadyong buntag gihap ha imo ngan bug-os nga pwersa hiton RP Sugod, ngan syempre, ano, good morning rin kan Ate Daisy. Ate Daisy, good morning and belated happy anniversary, ano, DYES Radyo Pilipinas Borongan. Ngan syempre, maayong aga liwat, Sir Jean, ngan iton imo mga bug-os nga pwersa, mga staff and personnel dida DYOG Calbayog. Ngan syempre, maayong aga liwat kan Miss Mikay han VSU. Good morning, Miss Mikay. Ngan of course, good morning, maupay nga aga hiton aton mga listeners ngan viewers ha Facebook Live hiton aton tagsa-tagsa nga pages, ngan syempre over the radio, ano. Ha ngaran ni Sir Rayan Arinto, Regional Head han PIA Eastern Visayas, ini hi V Tolentino Gumban nga iyo makakaupod yana nga adlaw ha Tuesday edition hiton aton programa Good Morning Eastern Visayas. Today, August 4, ano. May-ada la kita, ano, guti nga pahibaro tikang ha sulat, Social Welfare and Development Office, ano. So, nagpalusad hin lista han Uplift Program an beneficiaries han Uplift Program an DSWD ha sulat, ano. So, yana nga adlaw, bubuhaton an ira pag-fill up han forms para hiton ira schedule, ano, hiton payout. Ngan ira la ginre-remind, ano, nga para la ini hiton bucket 2 nga category. So, iton mga registered nga mga 4Ps and Walang Gutom Program beneficiaries, diri ini hira bulig. Para la ini ha mga poor and non-poor beneficiaries identified by the PSA through iton ira CBMS. So, magdadara kuno hira hin duduwa nga Xerox ID, han national ID or any valid ID nga may-ada tutulo nga specimen signature. So, para iton lista hini nga mga beneficiaries, ano, visit la hiton Facebook page hiton Sulat MSWD, makikita niyo didto an lista and just read, ano, an instruction tikang ha MSWD Sulat. Anyway, ngadi na kami hiton amon headlines, mga balita nga nahikay han Team PIA Eastern Samar para yana nga adlaw, August 4. DOST PHIVOLCS naglunsad han syahan nga Community Tsunami Alerting System ha Borongan, ngan gobyerno probinsyal han Eastern Samar nag-turnover hin bag-o nga patient transport vehicle ha Taft District Hospital. So, para hiton kadugangan nga information about hini nga mga headlines, aton mahibabatian later ha second half hiton aton program. Good morning, Eastern Visayas. Back to you, Sir Jevic. Daghan kaayo salamat, Ma'am V Gumban, ug good morning sa tanang taga Eastern Samar. Atong oras, alas 8:22 na sa buntag, ug atong isunod ang update diha sa dakbayan sa baybay, pinaagi ni Ma'am Mikayla. Ma'am Mikay diha sa DYDC FM. Ma'am Mikay, good morning. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Sir Jevic, good morning. Maadyong buntag ingon man sa atong mga kaubanan diha, ano, sa Radyo Pilipinas Sugod ug sa mga nagpaminaw nato diha sa Southern Leyte. Good morning, maadyong buntag, mga higala sa kahanginan. Good morning, maupay nga aga gihapon diha kang Ma'am Daisy Belizar sa Radyo Pilipinas Borongan. Ug sa kinatibuk-ang puwersa sa RP Borongan, ug kang Sir G Navelon sa Radyo Pilipinas Calbayog, sa mga nagpaminaw pod usab nato diha, ano, sa Waray-Waray areas, and of course, kang Ma'am V Gumban from PIA Eastern Samar, mga higala. Sa bako sa pa, maadyong buntag, good morning, mga higala, and happy Tuesday, adlaw Martes karon, no, Agosto 4, tuig 2026. Sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Michaela Gongora, ang iyong makauban karong Martes nga edisyon han atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Mga higala, alang sa atong mga pasiunang impormasyon, mag-una kita sa update sa atong panahon, base sa gipagawas nga advisory sa atong WAIS, kun Weather Advisory and Information System karong adlaw. Ang atong condition, cloudy, yes, mapanganuron ang atong panahon karon, though as of the moment, wala kita nasinati nga mga pag-ulan, taligsik, apan yes, cloudy, mapanganuron, no? So, atong temperatura, 25 to 30 degrees Celsius. Adunay 50% nga tsansa nga muulan karong adlaw. Busa maganamdam na mga higala, magdala gayod og payong, raincoat or any protection sa ulan. Current nga heat index na nasa 27 degrees Celsius, mga higala. Sa lain bahin, oo. Student onboarding, alang sa atong mga proud Viscans, no? Since August 10 naman ang atong sugod sa klase or opening of classes, wherein ang student onboarding kun SOB ipahigayon usab, no, for academic year 2026 to 2027. Ang bag-o nga schedule, mga higala, is August 10 to 11. That is Monday and Tuesday, 7 a.m. to 5 p.m. 7 a.m. to 5 p.m. didto sa VSU Gymnatorium. So, for day one, ang atong naka-schedule niini nga mga students, ang College of Medicine, Faculty of Agriculture and Food Science, Faculty of Forestry and Environment Sciences, Faculty of Nursing, Faculty of Teacher Education, ug Faculty of Veterinary Medicine. So, unom kini. And for day two, aduna tay Faculty of Computing, Faculty of Engineering, Faculty of Humanities and Social Science, Faculty of Management and Economics, and Faculty of Natural and Mathematical Science, mga higala. So, mao kana ang pinakabag-ong update diri sa tungtong haan VSU. Sa Baybay City Information Office naman, so far, walay mahinungdanon pahibalo, mga higala. And ingon man sa Baybay City Water District, walay abiso sa atong lauman ang padayon nga supply sa tubig. Ang atong LECO 4 nagpagawas og NGCP Power Advisory Number 2026-030. Adunay pahigayon nga maintenance activity along Ormoc to Baybay transmission. So, August 8 kini, mga higala, adlaw Sabado. Apektado nga lugar, entire Baybay area, at least 1 hour between 5 a.m. to 6 a.m. and at least 1 hour between 5 p.m. to 6 p.m. Entire Inopacan to Matalom area gihapon apektado, at least 1 hour between 5 p.m. to 6 p.m., mga higala. Adlaw Sabado kana, Agosto 8, tuig 2026. Sa peace and order naman, so far, generally peaceful ang atong dakbayan sa baybay. Padayon gihapon, no, ang mga aktibidades, interventions nga gipahigagayon sa kapulisan, campaigns, aron masiguro ang luwas or masiguro, no, ang peace and order sa dakbayan sa Baybay. So, sama na sa Oplan Bandilyo, Mobile Patrol, ug uban pa nga mga mahinungdanon kalihukan, oo, pulong-pulong or dialogue para masiguro gayod, no, and para mapalambo pa, ma-improve pa ang kahibalo sa mga kabatan-onan, sa mga lumulupyo, no, sa nagkadaiyang balaod ug sa nagkadaiyang mga safety tips. Ug mao kana, mga higala, so far ang aton mga mahinungdanon nga pahibalo gikan sa dakbayan sa Baybay alang sa mga balita nga nakalap karong adlaw. VSU Liyab Demo Day 2026, nagpasundayag sa kabag-ohan ug pagkamamugnaon sa mga estudyante. VSU SSC Federation, malampusong nagpahigayon sa unang adlaw sa Student Leadership Conference 2026. BIR RDO 089, magpahigayon og libreng tax clinic sa Baybay City Hall karong Miyerkules. Sa tanging dugang detalye ning mao mga balita sa second half ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Daghan kayong salamat, Mikay, ug sa imong mga kaubanan diha sa DYDC-FM sa dakbayan sa Baybay. Ug para usab sa mga balita dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, Matahom Bayview sa Matalom, Leyte, pinakabag-ong tourism economic enterprise sa lungsod. Southern Leyte State University kon SLSU, third placer sa Department of Agriculture Region 8 Interagency RDA Review. Mayor sa Saint Bernard nagpahinumdom sa pagrespeto ug paghatag og patas nga oportunidad sa mga persons with disability. Programa alang sa National Disability Rights Week gipahigayon sa Malitbog, ug mga food vendor sa dakbayan sa Maasin gipailawom sa food handling orientation. At ang iyang detalye sa mga balita nga nahikay sa kinatibuk-ang pwersa sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Sugod, Borongan, Calbayog, gikan sa PIA Eastern Samar, ug ang mga balita gikan sa DYDC-FM sa dakbayan sa Baybay. Atong oras, alas 8:28 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas! Sa bawat tanong, sa bawat ebidensya, aalamin ang katotohanan para sa sambayanan. Tunghayan ang masinsinang pagtalakay sa isa sa pinakamahalagang usaping pampulitika ng bansa. Mga pinakamaiinit na kaganapan, aming ibabalita diretso mula sa Senado. Hatid ang bawat detalye at katotohanan para sa sambayanang Pilipino. Ang Paglilitis, The Impeachment Hearing of Vice President Sara Duterte. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura, at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Bahay kubo, kahit munti. It's a song Filipino mothers teach their kids early on, a sort of teaching song na tuturo sa mga bata magbigkas ng salitang Pilipino, of all things, pangalan ng mga gulay, and maybe encourage them to eat vegetables? Everyone knows it. If you don't, hindi ka lumaking batang Pilipino. Wikipedia describes it as a Tagalog folk song that talks about a cube house made of bamboo with a roof of nipa or palm leaves, surrounded by different vegetables found in the Philippines. Wikipedia says it's from the lowlands of Luzon. It's said to have been written by national artist Felipe Padilla de Leon, was first included in the collection of Filipino folk songs in 1924. In 1966, famous soprano Sylvia La Torre sang her version of it on her album. Bahay kubo, kahit munti. In '68, Sampaguita Pictures made it into a movie based on the lyrics. Ryan Cayabyab included it in his album. Lea Salonga sang it. Ang halaman doon ay sari-sari. The UP Madrigal Singers sang it at the 116th anniversary of the First Philippine Republic. Bahay Kubo is a long-lasting legacy. You still hear it today, laman ng mga trivia contest. The number of Filipino school children that have sung the tune are legion, many doing so ad infinitum in school programs, making it the most recognizable and easy to remember tunes ever. Oh, naalala mo pa ba? Ilang gulay ang binabanggit sa Bahay Kubo? Can you name them all? Yan ang Pinoy Kultura, because our culture is cool. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Sogod, 104.7 FM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:32 na sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Nagpadayon gihapon kamo nga nagasubaybay sa Good Morning Eastern Visayas karong adlaw nga Martes, Tuesday, August 4, Agosto 4, 2026. Ug para sa ato nga second half, ato nang ihatod ang detalye sa mga balita. Ato unahon ang report gikan sa DYES Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Daisy? Ate Daisy, para naka-mute, Ate Daisy. Yep, UFEM. Good morning, Eastern Visayas. Go ahead, Ate Daisy. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bakit kuan kami? Alright. Kumusta iton signal? Yes, Ate Daisy, loud and clear, Ate Daisy. Padayon. Okay, so again, magandang morning. So, adi na an detalye han mga balita nahikay hiton Radyo Pilipinas Borongan para yana nga Martes nga adlaw, August 4, 2026. Syahan, Eastern Samar State University College of Medicine nagtikang han klase para han syahan nga batch han Doctor of Medicine program. An detalye han report tikang kan Pen Pumida. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Pormal na nga nagtikang han Agosto 3 an klase han syahan nga batch han Doctor of Medicine program han Eastern Samar State University ESSU College of Medicine, upod an orientation program para han mga bag-o nga medical students. Sumala kan Professor Deo Nicart, College Registrar han ESSU College of Medicine, 17 la an ginkarawat nga pioneering students. Padayon pa an registration tubtob hini nga semana para han mga aplikante nga makakatuman han admission requirements. Nagsiring hi Nicart nga damo an nag-apply pero waray makarawat an iba tungod kay waray National Medical Admission Test kon NMAT o waray umabot ha 40% nga NMAT score nga amo an minimum requirement para makasulod ha programa. Ha orientation program, ginbuhat an campus walk ngan registration, welcome program, presentasyon han kasaysayan, mission, vision, ngan katuyoanan han College of Medicine, team building activities ngan mga orientation mahitungod han student life, university ngan admission policies, library services, mental health program, curriculum, grading system, mentoring program, research, school uniform, ngan iba pa nga academic policies. Gintapos an programa pinaagi han Thanksgiving Mass, oath-taking han class officers, ngan closing program. Dugang pa ni Nicart, an pinakaharayo nga enrollee tikang pa ha Negros Occidental, samtang may isa liwat nga estudyante tikang ha MacArthur, Leyte. Samtang ginlalauman nga ma-audience ni Governor Ralph Vincent RV Evardone hini nga semana an 10 nga scholarship applicants han gobyerno probinsyal han Eastern Samar. May tagsa nga aplikante tikang ha mga bungto han Oras, Balangkayan, Hernani ngan Llorente. Samtang an iba nag-apply pinaagi han CHED Medical Scholarship and Return Service kon MSRS program. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Ate Pen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. 13 nga mga preso nagtapos sa junior high school sa Island Northern Samar. Sa detalye han report ni Jemar Sumino. Radyo Pilipinas Report. Nagtapos an 13 nga mga preso o persons deprived of liberty or PDLs tikang sa Allen Sub-Provincial Jail pinaagi san Alternative Learning System or ALS Junior High School Program sadto nga naglabay nga Hulyo 31, 2026. An moving up ceremony para san school year 2025-2026 nga ginpangunahan ni Ferry Labeco, ALS teacher, Nakahatag san higayon sa mga PDL nga magpadayon san ira pag-aram ngan mag-andam para san maupay nga kabubuwason. Gindayaw ni Allen Municipal Mayor Katkat Suan an mga naggraduar tungod san ira pagpursige ngan determinasyon apisar sa mga kakurian nga ira ginaatubang. Ngan gin-aghat man liwat niya an mga nagtapos nga gamiton an ira inadman sa pagkinabuhi utro sa gawas nga buyod ngan mabinungahon nga miyembro san sosyedad. Tinambong pagsuporta si Allen Second District Supervisor Dr. Elena Flores ngan Allen Sub-Provincial Jail Officer in Charge Rico Abandi Abuyog ngan an graduation guest speaker nga si Joy Balando Saide. An Allen Sub-Provincial Jail nagpapadayon nga seryoso san pagrehabilitar sa mga preso pinaagi san edukasyon ngan implementasyon san Alternative Learning System Program. Para sa Bagong Pilipinas, JM Sumino, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Jemar, sa imo report. Good morning, Eastern Visayas. Para naman hiton syahan nga balita, tikang dinhi ha syudad hiton Borongan, DOST PHIVOLCS naglunsad han syahan nga Community Tsunami Alerting System ha Borongan. Dugang nga impormasyon, adi an balita ni Jing Lira. Okay, ato lang balikan ang report, no? Pinakauna nga report. Okay, Ma'am V? Yes, Sir Jeffrey. Nabilanay kita iton ikaduha nga balita, ano, while we're fixing the audio of the first one. Gobyerno Probinsyal han Eastern Samar nag-turnover hin bag-o nga patient transport vehicle ha Taft District Hospital. Dugang nga impormasyon, adi an akon balita. Governor Eastern Samar Governor Ralph Vincent RV Evardone an usa nga bag-o nga patient transport vehicle o PTV ngadto ha Taft District Hospital basi mapakusog an kapasidad han hospital ha pagresponde ha mga emerhensya ngan pag-transport han mga pasyente ha Taft ngan mga harani nga bungto. Durante an turnover, ginsaad liwat han gobernador an 9 million pesos nga pondo para ha rehabilitasyon han hospital nga ipapatuman hini nga tuig. Sumala kan Evardone, 3 la ka milyon ka pesos an para ha pag-upay han electrical system han building. Samtang 6 ka milyon ka pesos naman an para ha pagbalyo ngan pag-ayad han roofing han hospital. Dugang pa han gobernador nga tungod kay nagtitikaharani na an budget season, iya sisigurohon nga may igo nga pondo para ha kinahanglanon nga pag-upay ngan iba pa nga panginahanglan han mga pampubliko nga ospital nga ginpapadalagan han gobyerno probinsyal ha bug-os nga Eastern Samar. Ha iya mensahe, nagsiring an Chief of Hospital han Taft District Hospital nga hi Dr. Melissa De Lira nga an bag-o nga PTV simbolo han hul-os nga dedikasyon han gobernador, mga empleyado han ospital ngan han bug-os nga liderato han probinsya nga makahatag hin maupay nga serbisyo ha katawhan. Iginsaad liwat niya nga gagamiton hin husto ngan paghihirutan an PTV para ha emerhensya ngan iba pa nga medikal nga panginahanglan han mga pasyente han ospital ngan han mga residente han Eastern Samar. Nagpasalamat liwat an chief nurse han ospital tungod han donasyon. An patient transport vehicle iginhatag pinaagi han PCSO Medical Transport Vehicle Donation Program pinaagi kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yana, an Taft District Hospital may kapasidad nga 25 beds nga nahimumutang ha walo nga inpatient rooms. Nagtikang an operasyon han ospital han 1978 ngan nasundan ini hin bag-o nga building nga natukod han 2024 ha ilarom han administrasyon ni anay Governor Ben P. Evardone. Para ha PIA Eastern Samar, V. Tolentino Gumban, nagbabalita. Good morning, Visayas! Sa lain pang balita, VSU Liab Demo Day 2026 nagpasundayag sa kabag-ohan ug pagkamamugnaon sa mga estudyante. Ang detalye niya sa akong report. Malampuso nga gipahigayon sa Visayas State University ang 2026 VSU LIAP Demo Day ngadtong Hulyo 29 nga nagtigom sa mga estudyanteng innovators, mga magtutudlo, representante sa gobyerno, industriya ug uban pa alang sa pagsaulog sa kabag-ohan ug malungtarong pagpalambo sa sektor sa agrikultura ug aquaculture. Ang Leveraging Innovation in Youth for Sustainable Agri-Aqua Breakthroughs kun LIAB, usa ka programa nga nagtumong sa pagpalambo sa talento sa kabatan-onan pinaagi sa pagtabang kanila nga mamahimong mga negosyanteng naggamit og teknolohiya aron masulbad ang mga hagit sa agri-aqua nga sektor. Sa mensahe ni Director sa Innovation and Co-Creation Office, Dr. Feliciano Sinon, iyang ipasiugda ang padayon nga paningkamot sa unibersidad sa pagpaligon sa kultura sa innovation ug entrepreneurship aron maandam ang kabatan-onan sa paghimo og mga solusyon alang sa umaabot. Usa sa mga highlights sa maong kalihukan mao ang pag-apil sa mga eksperto gikan sa akademya, pribadong sektor ug mga ahensya sa gobyerno, isip pitch evaluators nga maoy mitimbang ug mihatag og giya sa mga presentasyon sa mga estudyante. Unom ka startup teams ang mipasundayag sa ilang mga konsepto sa negosyo. Lakip na ang Waray X Bisaya, AgriCraft Innovations, Triglow Spark Labs, Kasaka Venture Solution, Aqua Smoke Venture, ug si Nathan Kelsey Umandang pinaagi sa virtual presentation. Gipakita sa matag grupo ang ilang mga ideya ug teknolohiyang nagtumong sa pagsulbad sa mga panginahanglan ug oportunidad sa agri-aqua sector. Human sa pitching, gibuksan usab ang technology exhibits samtang nagdeliberar ang mga evaluators. Sa closing message ni LIAB Project Leader Julie B. Aguinaldo, iyang gipasalamatan ang tanan nga estudyante, mentors, evaluators, partners, ug mga organisador nga mitampo sa kalampusan sa maong kalihukan. Giawhag usab niya ang mga partisipante nga ipadayon ang pagpalambo sa ilang mga ideya aron mamahimong mga inobatibo nga proyekto nga makatampo sa malungtarong pag-uswag sa sektor sa agrikultura ug aquaculture. Ang 2026 VSU LIAB Demo Day giila isip usa ka mahinungdanong lakang sa VSU sa pagpalig-on sa innovation ug entrepreneurship ecosystem ug sa pag-andam sa kabatan-onan nga mamahimong mga umaabot nga innovators ug change makers sa komunidad. Gikan sa VSU DYDZ-FM, Micaela Gongora, Good Morning Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ug para usab sa mga balita dinhi sa lalawigan sa Southern Leyte, mga food vendors sa dakbayan sa Maasin gipailawom sa food handling orientation. Para sa detalye han report ni Miss Dalia Abiera Urip. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nagpahigayon ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Maasin pinaagi sa Healthy City Initiatives Unit og food handling orientation alang sa mga food handlers, food preparers ug food vendors, isip kabahin sa padayon nga paningkamot sa syudad sa pagpalig-on sa mga sungbanan sa kaluwasan sa pagkaon ug pagpanalipod sa panglawas sa publiko. Atol sa oryentasyon, gihatagan og hibug-aton ang husto nga pamaagi sa pag-andam, pagdumala, pagtipig ug pagmintinar sa kalimpyo sa pagkaon aron malikayan ang mga sakit nga dala sa kontaminado nga pagkaon. Gipahinumduman usab ang mga partisipante sa ilang responsibilidad isip mga nagpatigayon og negosyo sa pagkaon ug sa kamahinungdanon sa pagsunod sa City Ordinance Number 2023-210 o ang Maasin Food Safety Ordinance. Gipasabot usab sa mga tigpasiugda ang mga silot nga ipatuman batok sa mga makalapas sa maong ordinansa, isip kabahin sa pagpalig-on sa pagpatuman sa mga lagda nga nagpanalipod sa kahimsog sa mga konsumidor. Pinaagi sa maong inisyatiba, nagpadayon ang kagamhanan sa syudad sa pagpataas sa kahibalo sa komunidad kabahin sa food safety, pagdasig sa responsable nga pagdumala sa pagkaon, ug pagsiguro sa kahimsog ug kaayuhan sa mga Maasinhons ug sa mga bisita sa dakbayan. Balita gikan sa dakbayan sa Maasin, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Abiera Oret, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. An aton oras, 44 minutos na nakalabay han alas 8 ha aga. Dugang nga balita tikang ha Radyo Pilipinas Borongan. Iginpapatuman ug igpapatuman nga mga proyekto, iginproproponer nga pagbabag-o hiton taripa hiton tubig, iginplastar han gindumara nga public hearing han Borongan Water District. An detalye han report tikang kan Engineer Sok Aberia. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ha iginpatawag nga public hearing han Borongan Water District, BWD, iginplastar han water utility adton iginpapatuman ug igpapatuman nga mga proyekto ngan adton iginproproponer nga water rates adjustments o an pagbabag-o hit taripa hit tubig ha syudad nga ginbuhat ha multi-purpose gym ha Barangay Campisao han Biyernes, Hulyo 24. Ini nga katitirog tul-id nga iginpresentar ni BWD General Manager Dr. Felix Afable. An nagpapadayon nga mga proyekto han ira buhatan sugad han masunod: rehabilitasyon han transmission ug distribution lines hit water supply system hit BWD, kantidad 50 milyones de pesos nga ginpupundohan han General Appropriations Act, GAA 2024, ekspansyon hit water supply system hit BWD nga an Palanas Project nga ginpupundohan hin 20 milyones de pesos han GAA 2016, ngan adton ginpupulido nga sisidlan nga kasabutan han BWD ha lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, kasumpay hit paggamit ngan pag-deliver hin tubig hit BWD tikang han gintatag-iyahan han LGU ha Capingian Water System, lakip pa dinhi adton mga kondisyones para hit implementasyon hit bulk water purchase project nga magsusupply hin tubig han northernmost nga mga barangay han syudad. Ngan iginpahamtang liwat ni Jim Afable adton iginproproponer nga mga proyekto, programa ug aktibidades han BWD para han mas episyente nga pagseserbisyo han water utility ngan masunod: pag-establisar hin 24-hour quick response team nga magpipiho nga diretso matutuhay adton leaks o pagtatagas han tubig ug mapudngan an kakakarag han tubig ha distribution network, an pagpapatuman hin summer contingency plan ha mga bulan nga hitaas iton panginginahanglan hin tubig, bulk supply upgrades para hul-os nga higamitan iton maupay nga supply hit tubig, an digital transformation han billing ug customer services system han BWD. Samtang ginhan-ay ni Mr. Gigi Gadi, head hit Finance and Commercial Section, adton iginproproponer nga water rates adjustments, kon diin adton presente nga taripa nga 210 pesos para hit 0 to 10 cubic meters nga water consumptions, inuumintuhan hin 60% nga staggered nga igpapatuman nga syahan nga tuig o dida hiton 2027, an uminto ada ha 30%, hit masunod nga tuig 2028 igpapatuman an 15% nga umento, sugad man hit tuig 2029, ngan waray igpapatuman nga umento hit mga tuig 2030 ug 2031. Waray tinipa han BWD water concessioners ug han mga punong barangay nga presente han nasabi nga public hearing hini ginproproponer nga water rates adjustments kon katugbang hini in masasarigan, episyente, ngan dekalidad nga serbisyo hit tubig ha syudad han BWD. Manunumduman nga pinakaurhi nga nag-implementar an BWD hin water rates adjustments han Enero 1 han tuig 27, nga una gin-aprubaran han Local Water Utilities Administration o LWUA han Enero 10, 22. Presente hini nga okasyon adton pira nga konsumidor han BWD, Sangguniang Panglungsod member Sir Gilbert Escoto III, chairperson hit Committee on Public Utilities and General Services, nga nagrepresentar kan Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, Engineer Maria Ida Emma Senson, Water Utilities Development Officer ug Management Advisor, ug an Board of Directors han BWD ha pangunguna ni BOD Chairperson Anthony Roxan Arevalo, kaupod hira BOD Vice Chairperson Florita Cabato, ug hira Board of Directors Andresita Cunha ug Catalina Paano, hira punong barangay Smyrna Gavilan, Ian Gonzales, Joseph Agno, Estela Apura, ug hi ABC President Chino Ibarbia, ngan an mga kawani han BWD nga pinangunahan ni GM Apable, ngan tinambong liwat an Board of Directors han General MacArthur Water District ha Eastern Samar. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat han report, Engineer Sok Aberia. Good morning, Eastern Visayas. 179 nga mga residente sa Agueda, Barangay San Miguel, Yabong, nagin benepisyaryo sa serbisyo caravan. Sa detalye diyan report ni Charmaine Perito Balbes. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Benepisyaryo an 179 nga residente san Barangay San Miguel sa bungto san Yabong sa ginbuhat nga serbisyo caravan nga nagpadangat iba-iba nga mga primera nga serbisyo san gobyerno sa nasabi nga geographically isolated and disadvantaged area. Ginpangunahan san lokal nga gobyerno san Yabong, kasugbong an 3rd Infantry Battalion an aktibidad, kon diin nagpaabot mga serbisyo panlawas ug pansosyedad, lakip an medical consultation ug distribusyon san libre nga bulong sa mga residente. Nagbuhat liwat an 3rd IB san libre nga arot, ug nagbuhat information dissemination bahin san Anti-Terrorism Act of 2020 o Republic Act Number 11479 ngan Enhanced Comprehensive Local Integration Program, ECLIP. Kasugbong sa aktibidad an Municipal Mayor's Office, Municipal Health Office, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Municipal Tourism Office, MDRRMC, mga opisyal san barangay, ug iba pa nga partner agencies. Samtang, nagpaabot liwat an Third IB san seguridad sa lugar para masigurado an luwas nga pagdumara san serbisyo caravan. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Salamat, Charm. Dida na la namon humanon amon kontribusyon sa Good Morning EV Tuesday edition. Sa ngaran sa nakaupod ko sa control, si Ray Sano. Ini an iyo nakaupod, Jean Navilon, nagpapasalamat sa niyo pamati. Nag-apo ra kay may-ada pa karadtuon sa Catbalogan, nag-imbitar an Media Affairs Office, an opisina ni Senate President Win Gatchalian para sa pakigkita sa mga taga-media sa Samar sa Catbalogan yana nga aga. Salamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Para naman iton amon balita, DOST PHIVOLCS naglunsad han syahan nga Community Tsunami Alerting System ha Borongan. Dugang nga impormasyon, aton balita ni Jing Lira. Ginpakusog han DOST PHIVOLCS ha pakipagsumpayan han Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office an tsunami preparedness ha syudad han Borongan, pinaagi han Tsunami Evacuation Planning and Workshop ngan han pormal nga pag-abri han syahan nga Community Tsunami Alerting System ha bug-os nga Sinirangan Samar. An workshop nga ginbuhat han Hulyo 30 ha Borongan City LGU Multipurpose Gym gintambungan han mga representante tikang ha 37 nga mga barangay han syudad. Tumong hini an pagparig-on han kahibaro ngan teknikal man iginsaysay han mga opisyal nga an hulga han tsunami in pareho la nga gin-aatubang han ngatanan nga bungto ngan syudad ha probinsya. Usa gihapon nga ginkonsiderar nga an tsunami detection station nahimumutang ha Borongan City nga amo an syahan nga nagpas-an han hagit han proyekto. An pagtukod han Community Tsunami Alerting Station kinahanglan ipatuman ha tagsa nga lokal nga pamunuan ha Eastern Samar agod mapabaskog an kapasidad han bug-os nga probinsya ha pag-atubang han tsunami. Ginhisgutan liwat an panginahanglan nga mapauswag an kahibaroan han katawhan mahitungod han peligro han tsunami, upod an mga angay nga pamaagi ha kaluwasan ngan mga plano ha evacuation, basi masiguro an kaandaman ngan kaluwasan han ngatanan nga residente. Sugad nga kabahin han inisyatibo, pormal nga gin-abrihan an Community Tsunami Alerting System ha Barangay Poblacion A nga amo an syahan nga sistema han sugad hini nga klase ha Borongan ngan ha bug-os nga Sinirangan Samar. An istasyon may-ada makusog nga tsunami siren, samtang igin-turnover liwat an syahan nga tsunami evacuation plan nga may tsunami warning signboards para ha barangay. Nagpahayag hi Lanosa han padayon nga suporta han DOST PHIVOLCS ha mga lokal nga gobyerno ha pagparig-on han science-based disaster preparedness. Ginsuportaran ini han mensahe ni Dr. Arnaldo Amosco, Provincial Director han Provincial Science and Technology Office ha Sinirangan Samar. Tinambungan an aktibidad nira Liga ng mga Barangay President Chini Ibarbea, Provincial DRRMO Officer Tomas Campomanes, mga opisyal han 37 nga barangay, mga representante han PSTO, mga eksperto han DOST PHIVOLCS. Pinaagi hini nga mga programa, padayon nga ginpapakusog han DOST PHIVOLCS ngan han syudad han Borongan an kaandaman ngan resiliency han mga komunidad ha baybayon kontra tsunami ngan iba pa nga mga kalamidad. Para ha PIA Eastern Samar, ini hi Jing Lira nagbabalita. Damo nga salamat, Jing Lira, ngan tubtob na la kami liwat dinhi ha ngaran ni Sir Rhea Narinto, Regional Head han PIA Eastern Visayas, nga bug-os nga pwersa han PIA. Ini hi V. Tolentino Gumban. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa lain pang balita, VSU SSC Federation malampusong nagpahigayon sa unang adlaw sa Student Leadership Conference 2026. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Opisyal nang gipasiugdahan sa Visayas State University kon VSU Supreme Student Council Federation ang Student Leaders Conference kon SLC 2026 gahapong adlawa sa Research Development and Extension kon RDE Hall sa VSU Main Campus. Gitambungan ang maong kalihukan sa 250 ka mga student leaders gikan sa tanang VITA campuses, lakip ang VSU Main Campus nga nagtumong aron mapalig-on ang ilang kapasidad sa pagpangulo ug pag-alagad sa ilang tagsa-tagsa ka mga organisasyon. Ubos sa tema ang Lead with Purpose, Govern with Integrity, Serve for Sustainability, ang duha ka adlaw nga komperensya nagtumong sa pagpalig-on sa kahibalo, kahanas ug liderato sa mga student leaders aron mahimong epektibong pagpatuman sa mga inisyatibo nga makabenepisyo sa tagsa-tagsa ka mga campus ug komunidad. Gitambungan ang pagbukas sa kalihukan sa mga opisyal sa unibersidad, lakip sila ni Vice President for Student Affairs and Services, Dr. Alele A. Villosino, Director for Student Affairs and Services, Dr. Cristina A. Gabrillo, ug VSU President Dr. Prose Ivy G. Yepes, nga mipadayag sa ilang suporta ug pagdasig sa mga partisipante sa pagpalambo sa matinud-anon ug responsableng pagpangulo. Usa sa mga nag-unang kalihukan sa unang adlaw mao ang leadership talk nga Malasakit, Making Sense of the Pain in Leadership, nga gipangunahan ni Dr. John Kit S. Masigan, 2014 Teen Outstanding Students of the Philippines Awardee. Sa iyang mensahe, gipasiugdan ni Dr. Masigan nga ang tinuod nga liderato dili ang pagpangita og pag-ila o validation, kundili ang pag-alagad sa uban. Iyang gipunting nga bisan importante ang akademikong kalampusan, ang mga kasinatian ug kahanas nga natun-an pinaagi sa student leadership mao'y kasagarang mag-andam sa usa ka tawo alang sa propesyonal nga kalibutan. Giduso usab niya ang mga delegado nga magpabiling matinud-anon sa ilang katungdanan isip mga lider ug hinumduman nga ang pagpangulo usa ka adlaw-adlaw nga pagpili, bisan pa sa mga hagit ug kalisdanan nga ilang masinati. Human sa lecture, gipahigayon usab ang VSU Sustain Innovation Lab, usa ka interactive workshop nga nagtudlo sa mga partisipante sa design thinking pinaagi sa mga proseso sa empathize, define, ideate, ug prototype and test aron makahimo og mga bag-ong solusyon alang sa ilang mga organisasyon ug komunidad. Kabahin usab sa kalihukan ang appreciation wall, diin giauhag ang mga delegado, facilitators, ug media team nga magbilin og mga mensahe sa pagpasalamat ug pagdasig ngadto sa usag-usa, isip paagi sa pagpalig-on sa kultura sa pagtinabangay ug pag-amuma sulod sa komperensya. Magpadayon ang Student Leadership Conference karong adlawa pinaagi sa dugang nga mga sesyon nga nagtutok sa strategic plan, sustainable governance, ug padayon nga pagpalambo sa kapasidad sa mga lider estudyante. Gikan sa VSU DYTC FM, Glody Cayunda, Good Morning, Eastern Visayas. Daghang salamat, Glody Cayunda, sa imong report. Ug dinhi na usab natapos ang among partisipasyon. Temporaryo na kami manamilit. Sa ngalan sa among station manager, Dr. Cristina Gabrilio, radio engineer Sean Villa Gonzalo, kini si Michaela Gongora. Alang ni atong tulumanon, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Ug para sa atong katapusan nga balita, Matahom Bayview sa lungsod sa Matalom, Leyte, pinakabag-ong tourism economic enterprise sa lungsod. Para sa detalye, ania ang akong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Opisyal na ang giablihan kagahapong adlaw, Agosto 3, 2026, ang Matahom Bayview, usa ka bag-ong tourism facility sa lungsod sa Matalom, lalawigan sa Leyte, nga nagkantidad og 27 million pesos, nga karon giila isip usa sa mga bag-ong landmark sa lungsod. An aso nga proyekto kabahin sa programa sa LGU, ubos sa pagpangulo ni Mayor Elvira Pajulio ug Vice Mayor Eric Pajulio, nga nagtumong sa pagpalig-on sa turismo ug pagpauswag sa imprastruktura sa lungsod. Ang duha ka andana nga building adunay 21 ka kwarto nga mahimong kapuy-an sa mga turista ug sa mga biyahero. Gawas niini, adunay manindot nga talan-awon sa baywalk ug kadagatan sa Matalom nga mahimong matagamtaman sa mga bisita. Gilaraw ang Matalom Bayview isip usa ka self-sustained economic enterprise nga gilauman nga mahimong malungtarong tinubdan sa kita sa lungsod. Gilauman usab nga makadani kini og dugang mga lokal ug langyaw nga turista nga makatampo sa pagpalambo sa ekonomiya. Sumala sa LGU, ang pasilidad dili lamang usa ka bag-ong imprastruktura, kundili simbolo usab sa ilang padayon nga paningkamot sa paghatag mas maayong serbisyo alang sa sektor sa turismo. Gilauman usab nga mahimong paboritong kapuy-an sa mga bisita nga mobiyahe paingon sa Canigao Island, usa sa labing naila nga destinasyon sa lungsod sa Matalom. Matud pa ni Leonardo Pinpeña, tourism officer, nga naasi nga edipisyo gipondohan pinaagi sa 20% Economic Development Fund kon EDF sa lungsod, nga mao'y ikaduhang economic enterprise o income generating sa bahin sa turismo nga proyekto sa lungsod. Sa ubos bahin sa building, nahimutang ang tourism office ug ticketing office alang sa mga pasahero nga mopadulong sa Canigao Island aron mas sayon ug mas organisado ang pagpalit sa mga ticket sa mga turista. Naglaom ang LGU Matalom nga pinaagi sa operasyon sa Matahom Bayview, mas mapalig-on pa ang industriya sa turismo ug madugangan ang mga oportunidad sa panginabuhian ug kalambuan sa lungsod sa umaabot. Balita gikan sa lungsod sa Matalom, lalawigan sa Leyte, para sa Bagong Pilipinas, Jevic Epis, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Ate Daisy? Yes, Jevic, malisensya kami, ano, han amon partisipasyon yana nga Martes, ha taramdan na Good Morning Eastern Visayas, sa ngaran hiton amon station manager, Ate Rose Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech, Joy Policarpio, ako naging kaupod didi, hi Coach Eufem Bona Jr. Ngan syempre, aton news contributors, Engineer Sok Aberia, Pin Pumida, and hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usama, maupay nga aga, and good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern. Yes, daghan nga salamat, Ate Daisy, ug sa aton mga kaubanan sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, kang Sir Gina Vilon sa RP Calbayog, kang Ma'am Vigum Ban sa PIA Eastern Samar, ug kang Mikala Gungora sa DYDC FM. Sa ngaran sa mga station manager, Sir Dindo Alaras, sa aton kauban sa pikas lawak sa Master Control, si Kuya Noel Palugod, kini ang inyo nakauban, Jevic Epis. Daghan kaayo nga salamat, ug once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas.